Ukioq timersorfiusoq 2023 naammassereermat ukiumi qaangiuttumi timersornikkut takutitsilluartut nersorniarneqarnerat piffissami kingullermi pivoq. Nuummi Aasiannilu timersullammannik toqqaanerit takusaqarfigissavagut. Nersornaaserneqartunillu maani isersimaqateqarpugut, taakku erniinnannguaq ilisaritikkumaarpagut. Arnaq erinagissorsuaq aamma nipilersukkanik saqqummersitseqqammersoq Aallakaatitap naanerani pulaartorissavarput. Illit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartut siulliit maani tikilluaqqulluinnariartigit, Nuummi timersullammanngortoq Jens Frederik Nielsen, taavalu aamma ukiup iligiitsialaat toqqagaasuniit Nuuk Futsalertartuiniit sungiusaasuat Ole Martinsen kiisalu arsaqataasoq Manumina Reimer. Pilluaritsi tamassi toqqagaanissinni. Qujanaq. Qujanaq. Jens Frederik, Nuummi tassa ukioq manna timersullammat toqqagaavutit. Toqqagaanerit illit qanoq tiguiummita? Soorunami tulluusimaarnarpoq aamma tuppallernartorujussuuvoq taamatut toqqagaalluni. Innersuunneqartut takullugit ilimagivallaanngikkaluarakku. Kisianni soorunami nuannaarpoq. Aap. Atit højttalerikkut taaneqarmat qanoq ippa? Tassa tupaallaatigisorujussuuara aamma ilaquttakka ila ilagigakkit nuanneqaaq. Kisianni aamma eqqumiilaarluni. Aap. Ole, ilissi aamma tassa iligiitsialattut toqqarneqarpusi. Taama pineqarnersoq qanormita tiguisiuk? Tassa nuannersumik tiguarput. Aamma innersuunneqaqqaaratta tusaratsigu nuannaallappugut. Taavalu isumaqatigiilluta timersortartorpalaarluta takkunniarluta najulluta. Taama aamma qaguani immaqaluunniit arfininngormat sungiusaratta, ippassaq sungiusaratta oqartuutigilaarparput. Aap. Suu. Manumina, ilissi arsartuususi qanoq tiguisiuk tamanna? Tassa nuannaarutigisorujussuuarput. Uanga aamma ilimagivallaanngikkaluarakku uagut aamma tassami toqqagaassasugut. Allat innersuunneqartut, NÛK All Girls. Taakku aamma holdiullualaartartorujuuvugut. Ilimaginngikkaluarpara. Aap. Tassa, Jens Frederik, 2023 suloqartartuni pisoqarfiungaatsiartorujussuuvoq. Nunanut allanut unammiartornerit arlallit aqqusaarnikuugassi nunatsinni pissartanngorniuppusi. Taavalu aamma tassami assigiinngitsutigut angusat unamminerillu aqqusaareerlugit. 2023 illit unammisartutut timersuutinni qanoq issimavamita? Tassa tassami qummut ammut ingerlanikuuvoq, ajoqusereernerpassuit aqqusaarpakka. Immaqa sungiusarnerorusukkaluarlunga killeqalaartumik, saniatigut suliffeqarneq aamma ulapinnartumik. Kisianni aamma ukioq immaqa badmintoni, tassami pitsaanerpaamik niveaumik qaffasinnerpaamik badmintonerlunga misigivara aamma. Taamaammat qummut ammut ingerlasorujuunikuuvoq, angusatigut aamma takuneqarsinnaavoq, kisianni tassa tamakkiisumik isigalugu 23 ingerlalluarpoq. Aap. Tassa ilaatigut toqqagaaninnut tunngavilersuutigineqartut ilagivaat Qeqertarmiut unammiuaarnerat Island Games. Pimmat pissanganartorujussuarmik finalereerlusi ajugaavutit angutit ataasiakkaarneranni. Ulloq taanna ilinnut qanoq ippa? Aamma puiunaatsorujussuuvoq. Aamma ilimanannginnikuugami, finale taanna ajugaagakku, qassissaa ajorsareeraluarpara taava. Sætti siulleq ajorsarpara tulliani aamma ajorsaqqariarlunga angummateqqatarlunga soorlu taamatut. Pissanganartorujussuarmik unamminikuulluni. Taavalu aamma Island Games ingerlanerani holdikkaarluta unamminitsinni nakkarfeqalaarnikuullunga, unamminerlunnikuullunga. Taamaammat soorlu imminut kivinniarneq taanna taavalu unamminermi pissanganartorujussuarmi qamuuna aamma nukittuniarneq. Suna tamaat misigissutsit tamaavisa atorlugit ajugaalluni taanna puiunngisaannassuara. Tassa ila, sættit pingajuanni pigusi. Tassunga killikkassi 20-20. 22-eqqaartoq tassunga ajugaasinnaalluni. Naligeeqqileriasaarpusi. Kiisa 23-23 tikipparsi. Taakkua arsaq, suloqqap aallartinnerit kingulliit qanoq issimava? Nassuiaruminaattoq. Siullermik 19-16-imi kinguaqqavunga ilaa. Taava halli mikisuara kiattorujuk inunnut ulikkaavittoq nipitorujussuaq. Taamatut ilaa unammisaralu hjemmebanerluni. Taava Taamatut unammillernarpoq. Taava taamatut immitsinnut, kisianni misigilerpunga immaqa 22-22-miugunarpoq saaveramiuk anisillugu. Taava misigilerpunga assorujuk annilaangasoq. Tassanilu upperilerlugu ajugaaffigiunnanngikkaanga. Aap. Tassa Suloraq illuatungaanuarpat aninasorivaa, aninngilaq ajugaavutit. Misigisaq qanoq ippa? Immaqa nassuerutigissuara taakkua sekundit immaqa imaluunniit minutsi eqqaamanngilara. Isiginnaaqqillugu eqqaalerpara soorlu qanoq qisuariarnerlunga. Kisianni tassa taanna misigissuseq siullermik timi tamaasa seqummakuuvoq, unamminikuuvutit, niutit sussaajunnaarput ilaa sanneqqapput. Sequttakuullutik kisianni angorusutat ukiuni immaqa ukiut 15-it nunanut allanut unammisartuunikuullunga anguniagara angugakku ilaa. Taava sequmiiveruttoqqalluni taamatut angullugu misigissutsit tamaavisa atorneqarput. Jaa. Ole, ilissi 2023 Nuup futsalertartuiarneq qanoq ilissinnut issimava? Unamminalaartortaqarpoq soorunami arnaagamik, taavalu naartusut, skadertut, taanna immaqa ukioq manna initulaartorujussuuvoq, skadertoqaaluppugut ukioq manna, ukiuni siuliani naleqqiullugu, seeqquiartut ajoraluartumik marluk pingasut nalaappagut taavalu naartusortaqarluta. Kisianni ataatsimut isigalugu pissartanngorpugut qujanartumik. Aap. Ilissimi arsartutut ukioq unammiffiusoq 23 ilissinnut qanoq issimava? Ajunngilaq. Aamma trænerluarnikuugatta tungaanut. Ataatsimut isigalugu ajunngitsorujuuvoq. Kisianni taakkua arsartut, skadernikut, naartusut initoorujussuupput. Pitsaasuinnaagami aamma tassami. Holdeq tamarmi pitsaavoq kisianni aamma taakkua amigaatiginikuuagut. Tassa aamma toqqarneqarnissinni tunngavilersuutigineqartut ilagivaat ilaa aasaanerani timersortartut matoqqareerpat taava siusissukkut sungiusarneq aallartittarparsi. Soorlu iligiit qanoq ilissinnut qaloqatigiittarpisi aallartiaartut imaluunniit qanoq pisarpisi? Tassa Messengerikkut allaqatigiinneq ingerlaannaavittarpoq. Gruppeqarpugut taava immitsinnut. Tassami ajuttaalluta træneriaqatigiinniarsaraluta. Aamma Ole piumasaqartarpoq ersarissumik soorlu. Tassa aallartittariaqarpugut. Arnaagaluarluta. Ole, qanoruna pingaaruteqartigisoq soorlu taamatut aatsaammi ilaatigut marsip qaammataani imaluunniit aprilip qaammataani futsalimi pissartanngorniunnerit pisarput. Kisianni tassa aggustip naalernerani timersortarfiit ammareertarput. Qanoruna pingaaruteqartigisoq taanna aallartiaartarneq? Tassa aallartiaarneq pisariaqartorujussuugatsigu holditut anguniagaqarluni unamminartarami. Sapinngisamik eqqartulaartarparput aallartinnitsinninngaanniit juullip tungaanut. Taava juullikkunni appaamissarput suut angussanerigut juullip tungaanut. Taava juullereerpat taava januaarimi naatsersulaartigu GM-erfik qaqugukkut ingerlanneqassanersoq. Aamma taassuma akornanni pilersaarutigisarparput ingerlaannaavigata, appaallaffeqarluta mentalikkut timitsigullu holditullu suleqatigiinnissarput taassumalu saniatigut ataatsimuullattaartarluta ilaanni tassanngaannalaartunik ullaakkorsioqatigiinnerit allallu sungiusaqatigiinnerup saniatigut ingerlattarpagut. Aap. Tassa aamma toqqarneqarnissinni tunngavilersuutit ilagivaat soorlu iligiittut peqataaffigineqarnissarsi pilerinarsaartarassi soorlu ila social mediakkut inuit naapittarfiitigut assit videolluunniit ikkuneqallattaasarput. Soorlu tamanna arlaatigut immikkut eqqumaffiginiartarpisi imaluunniit qanoq taanna pisarpa? Trænereernerit. Tassami arsareersimanerit tamaasa nuannersumik naggasertarparput tamatta immitsinnut imaattorluta ikorfartoqatigiilluta. Taava assilisaqatigiinnissaq pingaartittarparput Tassami takutinniarlugu holditut ingerlavugut, taava arsartoqartuaannarpoq. Inuit paasisarpaat arsartartugut. Aggerusukkunik aggeriaannaajuaannarlutik. Soorlu taamatut iliortarnersi iligiittut ataqatigiinnermut qanormita sunniuttarpa, soorlu taamatut nuannisaqatigiittarneq? Sunniutilerujussuuvoq ajunngitsumik. Tassami immitsinnut qaninneruleraluttuinnartarpugut taamanna arlaannik annikitsuaraaqqanilluunniit ilioraluarluta. Gruppitsinni soorlu nuannersunik allaqattaalluta assit taakkua aamma atorsinnaasarlugit. Joo. Jens Frederik, aamma ilissi timersuutissinni aamma tassa taamatut unamminerup imaluunniit sungiusarnerup saniatigut naapillattaasarpugut, soorlu ukiorpassuit iliginikuusat ila Frederik Elsner nalunngilarput. Naapillattaasarpusi unamminerup saniatigut. Soorlu taamatut ataqatigiittarneq qanoruna pingaaruteqartigisartoq? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq. Siullermik aamma ila badmintonimi ataasiakkaartarpugut imaluunniit marlukkaarluta. Kisianni immitsinnut atorfissaqartippugut tamatta sungiusarnermi ila kisivit nitsit qulaattaqattaarsinnaanngilat ila. Taamaammat ataqatigiinnissaq holditut naak unammisarfiinik unammisaraluarluta taanna pingaartorujussuuvoq. Ingammik nunat allat unammisartutut angalagaangatta quliulluta arfineq-pingasuulluta. Tassani ataqatigiinnissarput pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Taava aamma immaqa inuttut imminut ilikkariartoqatigiinneq una ikorfartulaagassaaq imaluunniit qanoq ilissinnut ilikkartigisarpisi? Tassa ilikkartorujussuusarpugut, ila inuit assigiinngitsuuvugut, aamma unammisartut assigiinngitsuuvugut, oqarfigitikkaangatta arlaatigut unamminitsinni ikiorneqaraangatta, coacherneqaraangatta assigiinngitsunik atorfissaqartitsisarpugut. Tassani aamma immitsinnut ikioqatigiittarpugut, pingaaruteqartorujussuuvoq imminut nalunngilluarnissaq tassuunatigut. Joo. Ole, illimmi sungiusaasutut arlaatigut iliuuseqartarpit soorlu iligiit ataqatigiilluarnissaat taanna anguniarlugu? Pingaarneq kisianni aggulunniartarisarpugut, ataatsimoortitsineq, qanoruna. Soorunami ataatsimoortitsiniarnerusarpunga sungiusaanikkut kisianni pisariaqartikkaangatsigu takusinnaagatsigu ataatsimoortarpugut. Aap. Taamatut soorlu ataqatigiilluartutut saqqummertarnersoq manumina soorlu ilanngukkusuttoqalerneratigut arlaatigut malunniuttarnerluni. Tassa aperillattaartoqartarpoq, allattoqartarpoq, qaqugukkut trænertarpisi, qanorippa takkuttoqariaannaava. Ole aamma pikkoriffigigamikku soorlu planilioqatigisarpaatigut ataatsimut tamatta isumagut inissaqartillugit. Qanoq iliorniartugut una GM-i qaammatit pingasuinnanngorpoq soorlu ippassaq assersuutigalugu. Taava isumaqatigiilluta tassa træneqatigiittariaqarpugut. Aap. Qanormi ilussinni unammilleqatigiinneq ippa, tassami ila isersimaqatigiissinnaasut killeqarput, taama immaqa aamma GM-eriarsinnaasut killeqarsinnaasarput. Inissat taakku immaqa pilerineqartut perusullugit. Tassa unammisarpugut. Naamik, kisianni soorlu trænernissaq, takkuttuaannarnissaq pisariaqarpoq. Naatsorsuutigineqarniaraanni isersimaqqaartussatut. Taavalu soorlu takutitsilluartarnissaq, timikkut nukittunissaq, qasujaannissaq. Tassa. Ole, illit taava qanoq ilinnut paasikannereertarpit, immaqa ukua arsartut qulit aqqanillit immaqa ilimanarpoq taakkuussasut? Sungiusartartut tamaviisa chancelerniartarpakka. Ukiup ingerlanerani træningskampiugaluaraangat tamaasa chancelerniartarpakka. Aamma unammersuarneq misiginissaat tamaasa chancelerniartarpakka nuannersumik misigitikkusullugit. Ilaatigut taamaallaat immaqa kampini aalajangiisuni oqarsinnaasarpunga imaasiussaagut uku pitsaaneruvoq imatut misigisimavunga taamatut ajugaassalluta, taava ilaatigut taamaasisarpunga. Aap. Soorlu immaqa soorlu GM-ip ingerlanerani arsartut sapinngisamik amerlasuisersimatittarlugit GM-eqataasutut misigitillugit taanna piviuk? Tassa misigisimasarpunga tassa tamarmik chanceqartariaqartut unammersuarnerup ukiup ataatsip ingerlanerani ingerlanneqartartut tamarmik misiginissaannut. Taamaammat aamma unammersuarneq sivikitsumik ingerlanneqartarami taava nukiit sapinngisamik kingullernut nukissaqarnissarput taanna uanga eqqarsaatiginikkaarujussuuara, naggataani nukissaqarnissarput holdi nukiit agguataarlugit atornissaat taanna naggataani taava tassami pitsaanerusut nukissaqarnerutikkusullugit taamatut. Immaqami ilaatigut måli ataaseq marlunnguit aalajangiisinnaasarput kikkut sumut inissikkumaarnissaannut. Tassa taamaammi isumaqarput. Kisianni tassa sapinngisamik eqqarsartaatsikkut piareersarniarsarisarpugut kampimiit kampimut eqqartortarpagut taavalu unammereersimaagaangatta, målerfigitissimagaangatta, målingajaffigitissimagaangatta eqqartortarpagut, aqagumut kampi sioqqullugu immaqaluunniit unamminissaq sioqqutilaarlugu, suut detaljeeraannguaq uani imaasitikkatta målerfigitinnerput imaaseqqavallaarnerput eqqartortarparput. Kakkaffigilereertuinnavipparput taanna. Detaljeanngulaarlugu qujanartumik ullutsinni fjernsyni live KNR-ikkut isiginnaartaratsigit aqaguani. Taamaammat qujanarsiartuinnarpoq taakku. Aammalu atornissaat sungiukkiartorput pasillutigu qujanartumik. Ja. Oqaloqatigiinnerput erniinnannguaq nangeqqissaarput. Tassa taanna pitinnagu arfininngormat Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi pisut takusaqarfigilaartussaagatsigit. Timersortartut Kommuneqarfik Sermersuumiit arfininngormat nersorniarneqarput. Toqqaanermi uku toqqammavigineqarput: Timersullammak, Iligiillammaat, Sungiusaasuullammak, Aqutsisuullammak, Piukkunnaatilik kiisalu aamma kajumissaammik tunniussisoqarluni. Taakku pisut maanna takusaqarfigilaassavagut. Pisarneq malillugu Nuummi timersullammannik toqqaaneq kuunngit pingasut ulluanni pivoq. Ukiut kingulliit Katuami pisaraluartoq tamatumuuna timersortarfissuarmi Inussivimmi tamanut ammasumik pivoq. Innersuunneqartut nerrivilerlugit issiavilerneqarput isersimaqataasullu tamarmik najoqqagassanik kaaginillu sassaallerfigineqarlutik. Nersornaasiinerit akornisigut Nuummi nipilersornermik ilinniarfimmeersut. Aamma eqaarsaartartut akuniliisarput. Pissartanngorsimasut saniatigut nunatta avannaani takutitsilluartut assammik arsarnermik nunanut allanut unammisartut aamma taekwondomi VM-imi bronzinnattoq ataqqiniarlugit aamma scenimut qaqitinneqarput. Nunaqqateqarluni, illoqarfeqateqarluni, taamak annertugisumik timersuutimi tunniussimasoq, taamak kusanartigisumik, asseqanngitsumik angusarissaarsinnaammat. Pilluarujorujussuarit. Tamakku pereermata pissangatigineqarluartut tikinneqarput. Årets idrætsperson 2023 er timersullammak ukioq 2023 tassaavorlu Jens Frederik Nielsen. Ukioq kingulleq nunatsinni iligiillammattut toqqagaapput timersoqatigiiffik Nuuk Futsal Arnat. Ja, ukiumilu sungiusallammanngorpoq, og årets træner bliver, eller blev, Mahmoud Minai. Jeg siger tusind tak for det hele. Tak. Qujanarsuaq. Nersornaasinneqartussaq, og modtageren af prisen er Jesper Labansen. Kunnaatsut toqqarneqarpoq tassaavoq Vittu Olsen. Ukioq manna, tassa ukioq kingulleq 2023 kajumissaarneqarpoq. Tassalu Max Kreutzmann. Qujanaq. Nersornaaserneqartut aamma maanngaanniit pilluaqqorujussuarpagut. Jens Frederik, tassa illit ukiut 15 kingulliit nunanut allanut unammisartuuvutit. Aallarniinermi eqqaatsiareerpat piffissartarnartorujussuarmik suliffeqarputit. Inatsisartuni ilaasortaavutit, partiimi siulittaasuuvutit. Taassuma saniatigut nunanut allanut unammisartoq nunatsinni pissartanngorniuttartoq. Taamatut timersuutinik piffissaqarniarnerit illit qanoq inissittarpiuk? Soorunami unammillernarpoq. Aamma ataataavunga, ila. Meeqqanik ulikkaarpugut. Sungiusariarnissaq tassami ilaannikkut artornalaartarpoq, kisianni aamma piffissassaaleqisarpugut. Qujanartumik uagutsinni tassami aaqqissuilluarluta piffissatsinnik pingaarnersiuut atorlugu iluatsittarparput. Kisianni sungiusariarnissaq tassami unammillernartarpoq. Angerlarsimaffiup taamatut taperseeqataasarnera qanoq isumaqartigiva? Tassa nalitunerpaavoq, ilaquttat qanigisat tapersersuinngippata nunanut allanut unammisartuusinnaanngilanga uanga. Aamma anguniagaqarsinnaanngilanga qaffasinnerusumik. Nalunngilara timersortartorpassuit taanna tassami. Piffissap ilaa annertuumik atortariaqarparput sungiusarluta inooriaaseq, aalajangersimasoq, piffissaqarfinngilaq, amerlasuutigut nuannisarnissaq piffissaqarfiginiarpoq, ila timersornermi qanoq pikkorinnerulersinnaaneq anguniagaqarnerlu taanna salliuttaratsigu. Taamaammat ilaquttat qanigisat kammalaatit allallu paasinnillutik tapersersuisut nalitunerpaapput. Aap. Aammaluunniit ila ilissi B-67-imi sungiusartarfissi. Tallimanngornikkut unnukkut immaqa inuppariivit nerilluataarput iggisilaarlutik. Tassa immaqa tassani immaqa takuneqarsinnaasarpoq pingaarnersiuineq tassani sumiinnersoq. Tassa arfinernut tallimanngornikkut ila taamaammat nuannisarneq, nuannisartartuugaanni immaqa trænerianngitsoorneq ikassagaluarpoq. Aap. Suu, tassa siornatigut timersuutit allat aamma ingerlannikuuvutit. Isikkamik arsaattarnikuuvutit, aamma assammik arsarneq ingerlannikuuat. Taakku aamma unammeqataallutit peqataaffigisarnikuuvutit. Una suloqarnermik aallussiniarlutit aalajangersimanerit ullumikkut killiffinni qanormita sunniuteqarsimava? Tassa taamanikkut piffissanngorami aalajangiinissara. Håndbolderneq assorujuk nuannaralugu aasakkuinnaq arsartarlunga håndboldiluunniit suloqarnerluunniit toqqartussaallugu. Taamanikkut nuannarinerpaasara toqqarnikuuara. Taannalu aallaqqaammut ilaatigut uggualaartaraluarlunga kisianni tassami kingumut qiviaruma maannakkut suloqarneq toqqarsimanera nuannaarutigaara aamma Ingammik inuppassuit aqqusaarnikuusarpassuit ukiut 15-ini ila VM-erlutalu EM-ernikuuvugut arlaleriarluta. GM-ikat Island Games 9-miilli ataannartumik peqataaffigaakkit. Taamaammat misigisarparpassuit inuppassuit naapinnikuusat suloqarneq aqqutigalugu taakku qujamasuutigaakka. Ukumi timersuutit soorlu isikkamik arsaannik imaluunniit assammik arsarneq taamani toqqaanerpit kingunitsianngua GM-ertoqaleraangat qanoq ittarpa? Immaqa ilaagumi imaluunniit qanoq ittarnikuua ukiut taakku siulliit toqqaareernerpit kingorna? Tassa assammik arsartartuuni taanna suli ulloq manna tikillugu ilaanni GM-i isiginnaaraangakkit ugguartarpunga. Timersuut nuannarisorujussuugakku aamma taamanikkut tassami pikkoriffigisukasiullugu unitsinnikuugakku NÛK-ni inersimasuni pissartanngornikuulluta taanna kinguninngua toqqaanikuuvunga. Taamaammat taanna suli maqaasisarpara arsarneq, immaqa ullumi uani qasunarpallaassooq, kisianni tassami. Kingumut qiviarlunga, qungujulallugu eqqaasarpakka. Aap. Manumini illit aamma isikkamik arsaannerup saniatigut assammik arsarneq aamma pissartanngorniuttunik peqataaffigisarnikuugat. Taanna illit toqqaaniarnerit qanoq issimava? Ajunngilaq. Toqqaanera inissaminiippoq. Aamma qaatukkamili arsartartuuvunga, taava aatsaat inuusuttuaranngulernerma håndbolderneq ingerlatileraluarnikuuara. Seeqquiareernerma kingorna aalajangernikuuvunga arsarneq nuannarisara kisianni ingerlatissallugu. Aap. Kisianni massakkut håndboldillattaarpunga, qasujaallisarnertaa eqqarsaatigalugu. Aap. Kisianni immaqa qamuuna misigisimallutit aalajangiinera ajorsimanngitsoq. Isikkamik arsaanneq taanna. Suu, toqqaakka. Tassa taanna ajuaannassaaq isikkamik arsaanneq. Aap. Ole, illimmi qanoq isumaqarfigisarpiuk taamatut timersuummik toqqaasariaqalertarneq? Angusaqarniaruma una timersuut toqqartariaqarpa imaluunniit illit qanoq sungiusaasutut inissaqartitsisarpit? Ajunngilaq taanna saniatigut aallutilaaralugu. Aap, meeqqani apeqqutaatippallaarneq ajorpara. Timersuutertik naniartussaagamikku. Nammineerlunga sangusaartartuunikuuvunga meeraallunga, taavalu håndboldertartuullunga, taavalu volleyballertartuullunga, taavalu isikkamik arsartartuullunga. Meeraaninni inuusuttuaranngornera tapullugu. Aamma badmintonimi GM-eqataanikuuvunga ataasiarlugu. Inissaminiissuara piffissaq aallartillugu Jens Frederik immaqa inissikkiartorneratut sumut aallariartornissaq taanna ukiut immaqa 20 tamatuma missaanut inissikkiartornerani immaqa pissusissamisoorpoq. Ajunngilaq arsarniaritsi, håndbolderniaritsi, badminton, taava immaqa 18-20 inissikkiartussaaq taanna. Aalajangiivikkiartorneq taanna qanoq ingerlasarpa? Tassa inummi assigiinngikkunarput ilaasa nuannarisarpaat marluutillugit arsaq håndbold, arsaq volleyball imaluunniit. Inummi inummut assigiinngitsorujussuugunarpoq qanoq atornerat. Nangartarsinnaanngilagut qanoq imaasiorutsi. Kisianni soorunami pingaartitagut soorlu massakkut killiffipput aallaavigalugu imaluunniit sungiusaasutut killiffiga aallaavigalugu pingaaruteqarpoq sungiusarnissaq. Tassami angusaqarniarutta assersuutigalugu inersimasut, arnat inersimasut, angutit inersimasut, inuusuttuaqqalluunniit tassunga killikkutta piumasaqartarpunga, sapinngisamik sungiusartuaannassaasi. Sungiusarsinnaanngikkussi ulloq taanna taava saniatigut timersortariaqarpusi. Taavalu taakku saniatigut angusaqarniarutta aamma fitnessinngikkuttaaq arpattariaqarpugut. Taava holdiusimagutta taava aamma holditut ataatsimoortariaqarpugut. Tassaniippoq. Aap. Siunissaq isigikanneriarutsigu futsalertartut arnat eqqarsaatigalugit kinguaariit tulliuttut piareeriartornerat illit qanoq nalilerusussinnaaviuk? Aatsaat ukiuni kingullerni arnanut pulavunga, angutiniinnikuuvunga ukiut qulit. Taava uninnga tallaarlunga arnanut aperitikkama pulanikuuvunga. Nangiaqalaarlugit misilikkakkit aamma arnaq allaanerugamik angutinut sanilliullugu. Aamma oqaasinnguallaqqinnerullutik, nersualaarnillaqqinnerullutik, misigissutsit oqaatigisinnaasaat misigigakkit arnani ilagigakkit, aallartikkatta oqaraluarpunga ullut 14-it misilissavarput, taava narrugissinga pigissaanga immaqaluunniit soqutiginngikkukkit ingerlaqqissaanga. Kisianni ullut sapaatip akunneri pingasut qaangiummata isumaqatigiippugut tassa GM-ip tungaanut ingerlaniarluta. Taannalu nuannersumik ingerlapparput ukiut siulliit aamma misigisat nuannerpoq. Aamma qimakkuminaassereerput tassunga killinnitsinni soorunami. Ukiut siulliit marluk, kuulti marluk. Aap. Ajoriinnagassaanavianngilaq. Tassami sulilu ajorsarata arnani. Suli ajorsanngilaq, nasa, suli. Manumi ila ukua kinguaariit tulliuttut eqqarsaatigalugu illit qanoq malugisarpiuk, qanoq tulliuttut piareeriartortigippammita? Tassa amerlarujunngikkaluarlutik kisianni unammisinnaarujuuppagut. Allaalluunniit tassami uagut timikkut nukittoqatigiinnartarpagut tulliuttussat. Tassa nalingipajaalereerpagut. Isumalluarnartorujuupput. Aamma arnat arsaattartut Kalaallit Nunaanni ikiliartupiloornikuunerata kingorna. Taava arsaq træneriartartoq kisserujunnikuugami. Taava massakkut klubbi apeqqutaatippallaanngikkaluarlugu unammiuaarnissaq soorlu takkussuutillugit inuusuttuaqqat unammisarpagut. Tassa. Taamanna ingerlaannarutta ajorunnanngitsorujuuvoq. Malugilaarpara kisianni ukioqatigiit iluminni avissaangaffeqartut. Aap. Taakkua. Kisianni ukua 2000 aallartilaaqqaneraninngaanniit imaluunniit soorunami ataasiakkaaqarunarpoq. Uanga malugisara aallaavigalugu ukioqatigiit ilaatigut avissaangaffeqarput. Uku arnat eqqarsaatigigutsigit, ukiugut 30 missaaniipput. Taavalu immaqa annertuallaratik ukiut 20 imaluunniit 19 tamatuma missaani. Kisianni qujanartumik ukiut kingulliit malunnalaarpoq. Isumalluarnartunik peqarpoq. Soorunami kisianni akisussaaffimmi suli isumaqarpunga tigusinerusoqartariaqartoq arnanut. Ukioq manna GM-issaagut kisianni pissanganarpoq holdi qassit peqataassanersut. Kisianni neriunaraluarpoq inuusuttuaraqassasoq. Inuusuttuaqqat ukiuni kingullerni siorna uattani GM-inngillat kisianni U15-it neriunaatillit amerlasuut takuagut. Kisianni aamma taassuma tungaanut aamma paariinnarnissaa taanna suliassangaatsiassaaq. Jens Frederik, illit tassa ukiut 15-it eqqaareerparput nunanut allanut unammisartoreerputit. Ilissi tunuariartumisaalerusussi tulliit nangitsisussat suleqarnerup iluani qanoq piareersimatigippammita? Tassa isumaqarpunga piareeriartuaartoq. Soorunami suli tassaniinngillat. Kisianni inuusuttut pikkorittut ukiuni kingullerni saqqummeeqartorujussuupput. Aamma isumaqarpunga uanga taamanikkut nammineq nunat allanut unammisartut ilanngukkamali. Inuusuttut akornanni ineriartorneq imaluunniit niveau ila pitsaassuseq, qaffasinnerusoq ullumikkut. Taamaammat isumalluartorujussuuvunga, uagut utoqqasaanngorluta unikkutta tigusisussaqartoq. Joo. Maamma taamaasilluni poorskikkunnut GM-ernissarsi pissanganarseriaannarpoq inuusuit Jens Frederik immaqa ajorsartikkusuummeqqalerpaat. Ila, ila. Ila. Naamik pissanganartorujussuuvoq aamma illoqarfitsinni unammigaangatta tassa kingullermik ajorsarpunga uanga ukiut arfineq-marluk pisortatigoortumik unamminermik ajorsarnikuunanga. Taamaammat tassa angummakkiartorput aamma uagut sissuinngikkutta en, to, tre qaangiissuaatigut. Taamaammat isumalluarpunga aamma GM-i pissanganarsiartoqqissapput qujanartumik. Aap. Ole, ilissi 24 eqqarsaatigalugu ilissinnut qanoq anguniagassippisi? Tassa pilersaarusiukannernikuuvugut kisianni juullereernerani passakkunni isumaqatigiilluaqqippugut, tassa pilersaarutigut maleqqissagigut massakkut appaallaqqavugut. Kisianni NÛK ukiorpassuarni arnartaasa ilisarnaatigigamikku nunatsinni qaffasissumik inissisimasartut. Taamaammat pisussaaffaarpugut uagutsinnut aamma akisussaaffik tigussallutigut allat siuligut eqqarsaatigalutit. Manumani ilissi iligiit iluanni angusaqarluaqqikkusussuseq qanormita inissisimava? Tassa suli taamaattuaannarpoq. Angorusutarput ataasiujuaannarpoq tassa pissartanngornissaq. Immitsinnut piumaffigiinnartussaavugut trænerluaqqikkutta angoqqissuarput, illersoqqissuarput. Aap. Taava taassuma tungaanut, soorlu ukiut arlalerpassuit maannakkut iligiit taakkuullusi immaqa annertuallaanngitsumik allannguuteqartarlusi taanna iligiittut taanna ilisarisimalluarneq qanormita apeqqutaatigisarput unamminerit aalajangiisut tikikkaagassigit? Isumalerujussuusarpoq. Taakkua ataatsimoortarnigut holditut atanerput iluaqutaasorujussuusarpoq, soorlu nutaanik ilitaarnikuuvugut ukioq kingulleq ilerinikuunngisatsinnik, taakkua pulareerput. Tassami ataatsimooqataallualereerput. Isumaqarsuaarpoq soorlu immitsinnut nalunngilluarnissaq. Ingammik unamminerni naliliisussani, tassami pingaarnerni. Aap. Peqataaniullusi ilussinni unammineq qanormita ippa maannakkut? Suli iluamik malunnarsinngilaq. Kisianni soorlu tamatta immitsinnut kaammattoqatigiippugut, amerlagaangatta nuannernerusarami aamma angusaqarluarnerusaratta trænernerni. Taava GM-i qanilliartuaaraq malunnarsisarpoq tassa tamatta perusuttugut. Aap. Arsaqqaartoorusuttarpugut. Ole, taanna unamminerit avataatigut sungiusarnermi taamatut unammisarneq qanoq pingaaruteqartigiva angusarisakkassinnit? Pingaaruteqarpoq. Soorunami sapinngisamik timikkut piareersimasariaqarami. Sungiusanngikkutta timitsigut piareeriartornaviannginnatta, nukkakkiartornavianngilagut, qasuersaartornavianngilagut. Uanga sungiusaagaangama taakkua pingaartittarpakka. Timimigut nukittussasoq taavalu qasujaassasoq. Soorunami qasujaakkaangami nukittunerullutillu eqqarsartaatikkut pitsaanerusaramik, ilikkajanerullutik, imminut tatiginerullutik. Taamaammat aqqutissaajuaannarpoq nukkassarneq, sungiusarneq, takkussinnaanngikkaanni saniatigut sungiusarneq. Tassa taakkua piareersaatini immaqa pingaarnerpaasarput. Aap. Tassa Nuummi timersullammak Jens Frederik Nielsen kiisalu ukiup iligiitsialaaniit Ole Martinsen arsaqqataasorlu Manumina Reimer, pilluaqqigitsi taamatut toqqagaanissinni aamma 24-mi unammilluakuttoorniarisi. Qujan. Qujan. Taava maannakkut Aasianni pisunut saassaagut, tassami timersortartut sinerissatta ilaanni aamma nersorniarneqarput. Aasianni timersullammanngorpoq isikkamik arsaattartoq Hans Jørgen Reimer. Toqqagaasullu allat naapippagut, taakkulu maanna takusaqarfigilaassavagut. Januaarip 6-ani 2024, tassa kunngit pingasuni, Aasiaat Timersortarfiani timersornikkut angusaqarluarsimasunik nersornaasiisoqarpoq. Nersornaaserneqartut ilagivaat Søren Olsvig sungiusaasutsialattut nersornaaserneqartoq. Soorunami tupannartorujuuvoq atera taaneqarmat. Killissingajavikkaluariarsinnarlugu uannut oqarfigipiluilaaginnarpunga aliasunnianngilanga nuannaarniarpoq. Holger Olsen nersornaaserneqartut ilagivaat, Holgerlu nersornaat angajoqqaaq tapersersuilluartoq pissarsiaralugu. Tupannarpoq, nuannersorujuuvoq kisianni. Misigisimagaluarama uangaanissaa ilimagivallaarnagu kisianni tupaallannartorujussuuvoq. Aaqqissuussaq nalunaaqutaq marlunniit sisamat tungaanut ingerlanneqarpoq. Timersortarfillu ulikkaangajallugu timersoqatigiiffiit innuttaasullu najuupput. Nersornaatigisullu qulequttat ukuupput: Angajoqqaat tapersersuilluartut, Maligassiuisoq, Piginnaasalik, Suliniuteqarluartoq, Sungiusaasutsialak aamma Timersullammak. Angajoqqaaq tapersersuilluartutut nersornaaserneqartoq Holger Olsen maanna naartugaluarluni sapinngisani tamaat meeqqani tapersersorniartarpai. Ullut ilaanneqartaraluartut pikkunarsinnaasut ataataat angalasuugami taava kisimiillunga neriffiunerata nalaani ilaanni arsartarnerat ingasussaasarluta ilaanni ingajaariarluta arsariariarluta nereriarluta pisarluta taavalu suliffiginni feriarfissakka allanngortitertariaqarnikuuakka misileeqqaarnialermata Qeqertarsuarmi unammiartussanngormata. Sapilaarakka qimannissaat. Taava angajoqqaani paarseqataallunga taakaniqataallunga. Kommune Qeqertalik Aasianni iluatsilluartumik innersuussinerit digitalimik ingerlassimavaat innersuussisorpassuullutillu. Komitiit toqqaasut arfineq-marluupput, timersoqatigiiffiit arfinillit kiisalu Aasianni najukkami ataatsimiititaliaq. Toqqaaneq digitalimik ingerlanneqarpoq. Komitiimiittullu tamarmik peqatigiiffik tunuliaqutartik peqatigalugu nalilersuillutillu toqqaapput. Taamaattumik Søren Olsvig toqqarneqarnissaminut ilimasussimanngikkaluarpoq. Uku aamma innersuunneqartut allat soorunami aamma angusaqarnikooqimmata uanga ilimagivallaarsimanngikkaluarpara uanga toqqarneqarsallunga. Taava atera taaneqarmat soorunami tupappunga assut. Uppereqqiarnagu. Aammami kinaalla Søren Olsvig ila sunaaffa uanga. Ukioq 2023-mi Søren Olsvigip sungiusaasutut unammiartitsinerit marluk peqataaffigivai. Aallaqqaammut Ilulissanut Aalasuk Cuppi peqataaffigiartorparput. Tassani U9-ni sungiusaasuuvunga. Taavalu aappassaani Qeqertarsuaq aamma ukiuni qassini pineq nalliuttorsiortigineqarmat aamma tassani unammiartitsivugut. Ukioq 2024 Søren Olsvigip qanormita pilersaaruteqarfigivaa? T41 timersoqatigiiffittut suli siuariartorpoq. Aamma ujaminnat guldit, sølv bronzillu tamaasa pissarsiarikkajuttarput. 2024 pilersaarutigaarput soorlu T41 aamma peqataassooq. Assersuutigalugu qaammatulleq Nuummi Polar Seafood Cup, Super Cup ingerlanneqarnera aamma tassani peqataassaagut. Nuuliassagut. Holger Olsenip ukioq 2024-mi meeqqaminut tapersersuiuaannarnissani attatiinnassallugu pilersaarutigivaa. Pissanganarpoq pisussaararpassuit eqqartorneqarnikuusoq T41-minngaanniit neriuppunga angusinnaassallutigit. Aallakaatitsivimmi maanna isersimaqatigilerparput erinarsortartoq Nahumi Kreutzmann Pedersen, tikilluakuttoorit. Qujanaq. Tassa illinni pilersukkannik saqqummersitseqqammerputit Nahumimik taallugu. Tassa allat suliaanni immiussinerni peqataasareernikuuvutit, taavalu maannakkut tassa illit nammineqatit atorlugu saqqummerputit. Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Kiisami nammineq qanoq misigissutsit nammineq atortakkat pillugit saqqummersitsisinnaalluni. Taavalu erinnat nuannarisat saqqummiussinnaallugit. Aap. Nuanneqaaq. Soorlu illit nammineq atit atorlugu saqqummersitsinissat qanga aalajangiuppiummita? Imatut, tassami aperitittarnikuuvunga illit qaqugu nammineq saqqummersitsissagavit, imatut pilersaarutaavallaarnikuunngilaq, kisianni soorunami erinnanik arlalinnik sanaaqareerlunga pivunga, taamaammat ukua qinnuteqarfissat ima takullattaalerlugit pileritsassimavunga. Taavalu taakkua qinnuteqarfigineranni akuerisaallunga taperneqarlungalu periarama piviusunngorpoq. Aap. Tassa una saqqummersitat erinnanik qulinik imaqartoq. Suniguna imalik soorlu taallat oqariartuutaat taakku tikilaassagutsigit. Asanninneq, inuttut ineriartorneq, nuannersut, ilaatigullu immaqa ataasiakkaannguani nuanniissinnaasut, inuttut aqqusaarsimassat tassani tusaaneqarsinnaavoq. Aap. Qanoq arlaatigut misiginarnerluni soorlu aqqusaarsimasani allanut sassaalliulluni tassami immaqa ilai taallat ilai illit nammineq aqqusaareersimavatit? Immaqa nangiarnartupilussuuvoq aallaqqaataani ila imatut misigigama, qamaniittoq tamanut sassaalliutigilerlugu. Kisianni tassa tigulluarneqarnera taanna eqqissiallaatigisorujussuuara. Aamma misigissutsit ilisarineqaramik. Aap. Arlalinni aamma ilisarnartuupput, nalunngilara arnat angutillu tamarmik misigissutsit taakkua atortareeraat. Aap. Tassa illit kisiat taakku aqqusaarsimaanagit immaqa sunaaffa allat aamma aqqusaarsimasaat. Ja. Tassa. Aap. Taamaappoq. Uani immiussami nipilersoriaaseq atugarsi illit qanoq taarusussinnaaviuk? Tassami poppitut taavakka. Uku qitikkusunnartut, qiimasut, ilaanni aamma eqqissilluni tusarnaagassat, poppiunerusut atorpagut, atorpakka. Ja. Ja. Tassa nipilersoriaatsit assigiinngitsut aqqusaartarnikuugatit nipilersoqatigiinni assigiinngitsunik peqataasarninni. Soorlu nipilersoriaaseq sorleq illit angerlarsimaffiginerusutut misigisarpiummita? Assigiinngitsorpassuit nuannarisaraakka. Taanna immaqa aallaqqaataani rappertuni ila erinarsortuullunga ilaannikkut, ukua kunngisanaavinik allaanerujussuupput aamma taakku ila erinnat assigiinngitsorpassuit nuannara. Kisianni una nammineq erinnat nuannarisat pilersitat saqqummersinnerani soorlu tusaaneqarsinnaavoq uangaanerusoq taanna. Aap. Immiussineq qanoq issimava? Piviusunngoriartuaaq. Immaqa tassami ila ataqatigiissaarinertaqartussaavoq. Tassuuna Hans Jukkumut immiussinermut, Hans Jukkup taakkua suliarivai. Imatut nipilersoqatigiittut ila ataatsikkut immiussinissaq ullumikkut soorlu angujuminaatsuusoq, soorlu uanga immaqa misilittagaqarfigivara nipilersortartut allanik ila appisimaartareeramik. Taavalu piffissaqarfissaq taanna allaalluni. Taamaammat Hans Jukkup taanna immiussinertaa isumagilluarpaa. Taavalu peqataasut ataasiakkaat qaaqqullugillu immiussitittarlugit. Aap. Taava tassa nipilersukkut saqqummersinneqartut tulleriinnilersorneqarput, tuluttut aamma una timelinemilu taaneqarsinnaavoq piffissaq qanoq ingerlasimanera najoqqutarikannerlugu. Tamanna taamaasiorsimaneq qanoq nassuiarsinnaaviuk? Ukua immiussat ila uku qulit iluanni immaqa inuuninni ingerlaarfiga malipajaarlugu inissinnikuuakka soorlu aallaqqaataaniit asannilersaarnerit, meerartaarnerit, imminut inuttut ineriartornerit taavalu sumut killiffik ila. Taakkua immaqa tassani tusaaneqarsinnaapput. Inuit tamatta assigiinngitsumik ila ingerlariuserlimmik inuuneqarpugut. Aap. Tassani, ja. Taamatut inissinnikuupput. Eqqaatsiareerpat soorlu immiussinerup nalaani nipilersortartut assigiinngitsut nipitalersueqataasussamik takkutillattaasarsimapput Hansiukkut nungasinni immiussisarfianut, soorlu kikkut taakkunani taaneqarsinnaappat? Taasinnaavagut Titken Jacobsen, taanna saxofonerlunilu, ila uku qarlortarneri immiuppai. Nukannguaq Geisler, aamma tassani pattagissami, ernama ataatsimik pattaqataavoq, Glenn Møller, Malik Andersen, Inuk Brandt Petersen aamma ataasiakkaarivoq. Taavalu una UK Danmarkiminngaanniit peqataalluni, immiusseriarluni nassiuttarlugit peqataavoq. Taavalu Kaali Olsen aamma taanna erinarsoqataavoq. Aap. Erinnami ataatsimi. Aap. Taava tassami piffissaqarfiit najoqqutaraluit ilaatigut sulisoqartarmat. Piffissaq qanoq sivisutigisumik atorlugu una naammassiartorpisiummita? Aallartinniarusaarnikuuvugut aamma immikkut ila inuttut pisassaqarlutalu piffissaalatsilluta pilaarnikuuvugut kisianni piffissaq una kingulleq tamaat. Tassani soorlu uanga immiussinermi peqataaqqissaanngikkaluarlunga kisianni Hansiukkup katersortarpai immiusseqataasussat. Ilaannikkut utertarpunga erinaq, soorlu qarlortarneqalersimasoq soorlu nuannertorujussuuvoq. Aap. Naammassineq illit qanoq igiviuk? Tulluusimaarpunga. Aamma nuannarersuarpara. Qujallungalu Hansukkumut immiussisimagama. Tassani nipit atorusutakka taavalu taassuma atorusutai atorpagut, nuannarisagut, nuanniigisagut peertarlugit soorlu. Aap. Nuanneqaaq. Aap. Ajunngitsorujussuarmik tassami naammassisutut misigivunga. Tassa saqqummersitsinermi aqqutit assigiinngitsuummata soorlu ila Spotify-eqarpoq. Allallu. Tamakkua streamingit, Apple Music, iTunes allallu. Tamakku periarfissaapput. Taava una saqqummersoq Nahuumi sukkummi taaneqarsinnaava? Tassa amerlapput soorlu Spotify-kaaneqarsinnaavoq, tassa tusarnaarneqarsinnaavoq. iTunesikkut pisiarineqarsinnaavoq, Apple Musicikkut tusaaneqarsinnaavoq. Amerlapput taamatut tusarnaarfigineqarsinnaasut. Kisianni tassa taakkua ilisarinerusagut taakkunaniippoq. Aap. Taava tassa imaakkajuttarami pilersortartut ilaa saqqummersitereeraangamik inuit tusarnaareerpassuk immaqa tusarnaartitsiartulaartarput. Ilissimi qanoq pilersaaruteqarpisimita? Suli pilersaaruteqanngilagut, aperillattaapput. Aamma tassani nipilersoqatigiinnermut sungiusaqatigeertoqaqqaartariaqarpoq, ilaa ukua immikkut suliaapput. Kisianni aperisoqallattaarpoq. Suli iluamik akisinnaavallaanngilakka ima paaseqqaalaariarlugu. Aap. Ja. Taava tassa aamma illit taalliatit uani immiunneqarmata soorlu taamatut pinngoriartortarnerat qanoq ittarpamita soorlu isumassarsiarinerani imaluunniit qanoq takkuttarpa, aamma una taallanngorukku? Guitarertarpunga. Guitarernermi patiffiit taakkua nassaareriarlugit. Erinaq nuannarisara nassaareriarlugu. Aatsaat taallertarpakka. Kisianni taakku erinnani qulini, erinnat marluk Kaali Olsenip sanaarivai. Aap. Taakkua nammineq taassuma qanoq sanasimassanerpaa, kisianni tassa uanga naqqaninngaanniit guitarimiit aatsaat taalliornermut naammassiartortarput. Tassuuna suli nutarfasippoq, kisianni tassa saqqummereerpoq. Tusarnaarsimasunik qanormita apuussiffigineqallattaavit? Ilai, soorlu naa angutaatinnut asannileqqippunga. Soorlu tamakku oqaatsit. Aap. Aamma misigissutsit ukua atortakka Takagut ilisarineqarlutik qujasarput, taamatut saqqummersinnaammat tusarnaarujoorsinnaallugit taavalu misigissutsit ilaa ukua misigilaarniarlugit tusaasarneri aamma apuussillattaapput. Aap. Saqqummersitsineq misilippat tassa nammineq atit atorlugu qanormi taamaasioqqikkusussinnaassavigit? Ja, suli erinaateqarpunga. Aap. Aamma nutaanik sanaqqikkusussinnaavunga. Ja, kisianni pilersaarutaanngilaq qaquguqqissaajussanersoq. Aap. Taava tassa ulluinnaat qivialaarutsigu nipilersorneq ilinni qanoruna inittutigisoq? Uku nipilersortarnikka uku amerlanerit nammineq erinaatiginngisannik atugaqarlunga appisimaartarpunga soorlu Skylineikkunni. Aap. Imaattoq, soorunami initoorujussuuvoq. Nipilersuutinik ilaa tusarnaaginnaavittarpunga erinarsullattaarlunga. Inituvoq. Kisianni taama aamma initutiginngilaq inuuninni, ilaquttat suliffiit suna piffissaqarfigisarpakka. Aap. Naomi Kreutzmann Pedersen, pilluarujussuaq tassa nammineq atit atorlugu saqqummersitsigutit aamma nipilersortartutut ingerlalluakuttoorniarna. Qujanaq. Aap. Tassa taamaasilluta Illeq unnuk manna naammassivarput, maani aallakaatitsivitsinni pulaartugut kiisalu aamma ilanngutassiani peqataasut qutsavigivagut. Illeq sisamanngorpat toqqaannartumik aamma aallakaatinneqarumaarpoq nutaanik saqqummiussassaqarluni. Qujanaq unnuk manna isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.